Señores, buenos días, ¿cómo están? Espero que estén súper bien. Yo estoy sumamente feliz de que estén por aquí en este nuevo videito. Bienvenidos a mi canal, su canal, el canal de todos. Bienvenidos a mi casita, bienvenidos a mi vida, bienvenidos a un nuevo video. Señores, aunque ustedes me ven así, yo estoy todavía en bata. Bueno, todavía no. Llegué y me puse una bata, está lloviendo, no quiero tener ropa puesta. Pero yo hace unos minutitos, discúlpeme que me esté moviendo, es que estoy aquí en recogedera y eso. Hace unos minutitos llegué, estoy súper feliz. Estaba en la primera reunión del colegio de Aidan, señores. Ustedes saben cuando una madre está feliz y orgullosa por su muchacho. ¡Ja! Así estoy yo, mi amor. Me dijeron que Aidan era una estrella. Aidan es sobresaliente en su curso, solamente tiene un mes de clase más o menos. Pero que es, ya ustedes saben, ya ellos saben más o menos cómo son, cómo van los muchachos. Que Aidan es una estrella, que ellos se sorprenden todos los días más con ese niño, porque el carajito es, ya ustedes saben, me puedo sentar aquí para no estar dando vueltas. Señores, miren ahí, el muchachito es una Biblia. De tal que me dijo que ella le hacen preguntas random, así, preguntas como raras, para ver, porque él le responde todo lo que yo pregunto, y cuando él le responde ya se quedan así que se miran, porque hay dos, creo que tres maestras por aula, dos o tres, no me acuerdo bien, que ellas se quedan así mirándose a la cara, ya ustedes saben. Y nada, me dijeron que si yo le refuerzo aquí en la casa, y sí, yo le refuerzo aquí en la casa. Yo le dije que sí, me dijeron sí, se le nota, sigan así. Aidan y otro compañerito que no me acuerdo ahora el nombre, son sobresalientes, señor, en su aula. Me dicen que habla muchísimo, que habla demasiado claro, que ellos le dicen la cosa dos veces. Ejemplo, hoy vamos, ya Aidan sabe el abecedario casi completo. Él se sabe las vocales, se sabe el abecedario casi completo. Hay algunas letras que todavía como que se le olvidan. Y sí me dijeron síganle reforzando, porque nosotros aquí en la casa todos los días les repetimos el abecedario, las vocales, los días de la semana, los meses del año. Buenos días, buenas tardes, buenas noches. Hola, saludo, gracias, por favor. O sea, todos los días están pasando muchos motores, señor. Muchos motores. Yo, como les dije, me mudé para una calle principal. Todos los días nosotros les repetimos todas esas cositas. Aidan, ven a ver un pajarito. Un pajarito. Señores, me encanta. Aquí en esta casa entran muchos pajaritos, como busca comida y cosas así. Cuidado si te cae. Está lloviendo muchísimo. Y nada, señores, estoy recogiendo la casa. Voy a limpiar. Primero voy a poner el arroz. Voy a cocinar un poquito de comida, que ya son casi las 12 del mediodía. Pero estoy súper feliz, súper orgullosa. Ustedes saben, el papi hasta le dijo que le iba a comprar un regalo, porque está orgulloso. Él se lo compra, está siendo orgulloso. Pero sí, señores, voy a poner el arroz para poner a limpiar. Está cayendo un aguacero y yo tengo un ropero, pero un ropero sucio. Estaba haciendo una tarea, tengo la computadora ahí. Mucha ropa sucia, pero vamos a ver cómo lo hacemos. Nada, señor, el motor se fue, vamos a ver. Otra cosa, bueno, voy a cocinar. Tengo unos guandules guisados que solamente lo voy a calentar. Voy a hacer arroz y no sé qué voy a hacer. Voy a hacer bacalao. Te acompaña. Y me voy a poner a limpiar. A mí me gusta cuando está lloviendo tener la casa limpia. Esto es una burla. Esto es una burla. Señora, la habitación de Aidan está hecha un desastre, pero un desastre, pero un desastre. Mucho reguero. La voy a arreglar ahora. Voy a poner la ropa para arreglarla. Miren, señores, miren la cantidad de ropa que tengo sucia. Eso se ve así mucho, pero no es que tengo un juego de sábanas y cambié sábanas. Arreglé la cama, cambié sábanas. Me gusta toda la semana cambiarle la sábana, pero sí tengo mucha ropa sucia ahí. Y la de Aidan no son tantas. Miren el reguero que hay en la habitación de Aidan, miren. La cama todavía es arreglada, porque se levantó no hace rato, miren. Eso lo vamos a arreglar. Déjame montar el arroz para arreglar eso en lo que está comida acá. Hablamos ahora. Mira, tengo el arroz tapado. Tengo aquí los dos guandules descongelando. Aquí un poquito y en otra cantina otro poquito. Y nada, voy a hacer esto rápido para mandarle un poquito de comida a mi mamá, que está enfermita.
a malita, que dije que no cocine, que le voy a mandar comida, así que déjame avanzar. Señores, ya arreglé la habitación de Ida. Ustedes se preguntan que por qué eso está ahí. Lo que pasa es que a veces de noche, para ir dando dormir, hay que prenderle la lámpara, esa lámpara. No sé por qué, porque aquí dormimos con los bombillos apagados, pero bueno. Entonces yo lo que hago, que le pongo una cosa así, por la ropa sucia, cuando voy a lavar la quito, para cuando yo lo prenda, como que no te salud tan grande. Eso era la lámpara que él tenía en la otra casa, que mi sobrino la rompió y nada, la enganché ahí. Porque por eso me gusta juntarme con los pobres, porque hay un audio que dice como que los pobres inventan mucho, y sí. Nada, ahí está su mochila de ir al colegio. La verdadera mochila de ir al colegio es esta, pero es muy grande. Entonces, esta su abuela se la regaló y él va con esta y la lonchera de esa. No combina para nada, pero bueno. Cambié sábana a la cama. Recogí. Falta su motorcito, que está debajo donde la abuela. El caballito lo puse arriba porque él no usa ese caballito. Pero bueno, eso se lo regalaron. Cambié la sábana, la puse aquí la ropa sucia. Limpié esta parte aquí. Eso lo compré para hacer una decoración, pero todavía no le he hecho. Son unas hojas falsas. Estos son los pantalones que todavía no le mandaba a regalar. Y esas son unas zapatillas que mi prima compró, no le sirvieron, le estaba vendiendo. Yo le dije que me la mande para probármela, pero no me sirven tampoco, me quedan pequeñas. Entonces, nada, todo está. Esos son algunos de sus poloché. Están planchados. Lo que pasa es que, como les dije, nos falta percha. Tenemos que comprar perchas. Por eso lo pongo ahí para que no se arruguen. No he abierto la ventana porque no ha dejado de llover. Aunque ustedes no vean que está lloviendo, sí está lloviendo. Y nada, así está la habitación porque Aidan me tiene la cama ahora como un dealer. Estoy loca que termine en el otro lado para... Él está obsesionado ahora con Blippi, señores. Estoy loco que termine en el otro lado para cambiar la televisión de lugar. Dile algo a las chicas. Hola, chicas. Ya. Sí. Ya, no va a decir más nada. ¿Qué va a decir? Hola, chicas. Ya. Bueno. Entonces, aquí está la escoba porque voy a barrer. Habitación de... Y eso lo voy a botar porque como que se le desencajó de aquí abajo. Y ya no tiene, se rompió de ahí, miren, de ahí. Y cuando él se sube, ya no lo aguanta. El comedor lo puse para acá, pero puede ser que mañana, si logramos ir mañana a comprar el mueble, lo mueva para acá, para que esté más amplio el espacio. Y nada, mi cocina está limpia. Eso es un chin de carne que sazoné para cocinarla ahora. Es un chin de carne molida para mí, porque a Daniel no le gusta y Daniel no la come, entonces es un chin para mí. Y miren cómo está mi galería, señores. Esas son las chancletas de nosotros. Miren. Hasta que no se le ponga el tordo a eso ahí adelante, mi galería se mantiene así desde que yo tengo aquí ese, no sé cómo se llama eso, es una goma como de barrer. Y yo barro el agua para allá afuera, para esa esquinita, que por ahí se va. Pero así se mantiene, porque la persona que hizo la galería como que no le hizo el declive para donde iba. Se lo dejó aquí en la puerta, se supone que era para allá que había que hacérselo, pero bueno, se lo dejó aquí en la puerta y así nos la pasamos. Pero ya cuando vayan a hacer ese lado, vamos a romper parte del piso para ponerle un filtrante ahí que el agua se vaya. Ya el pollo me dijo que venía, ya la comida está. La del pollo, que yo tengo que hacer mi carne todavía. Y nada, señores, hablamos ahorita. Dile que vamos a echar un sueñito, me puse la bata otra vez. Dile, vamos a echar un sueño. Un sueño. Vamos a echar un sueñito de 1 hora. Nosotros estamos aquí en la cama de Ida, señores. Cuando nosotros dormimos de tarde, ustedes van a escuchar el abanico, pero bueno, está prendido. Cuando nosotros dormimos de tarde, es aquí en la cama de Ida, que nos acostamos por los dos. Porque en mi habitación entró un solazo de tarde. Y a mí no me gusta cerrar la ventana porque me gusta que ventile. Que ventile, que ventile. Que entre la gracia. Chacho, ese. Flavorita. Hola, chicos, el gozo,
Y nada, mi gente, hay mucha bulla colmado con una música prendida, pero nada. Así quedó la casa. No les mostré, pero ya la mesa que estaba ahí, la mesa negra, voló para donde iba. El comedor lo puse aquí mientras tanto, pero es aquí que va. Porque creo, eso es lo que tengo pensado, poner el comedor aquí, el mueble aquí y ese espejo, ponerlo en esta pared. Señores, no sé por qué está mojando esa pared. Bueno, está lloviendo, pero no sé por qué se está mojando. No entiendo. Vamos a revisar esto. Entonces, esto no sé si lo dejaría aquí o no sé. Pero quiero poner como el mueble y comedor de este lado. Entonces, también quité, ustedes se acuerdan que este gaveterito lo tenía aquí. Lo moví para allá abajo. Aquí arreglé un poquito. El cajón que tenía aquí lo quité, lo puse abajo para guardar todos los calderos. Esas son unas cantinas que son de mi mamá y las tengo ahí en funda para que no se me olvide. Eso sigue ahí mientras tanto. Mi estufa, esos son unos trastes que se fregaron. Aquí está todo ready. Eso, señores, que yo quiero hacer un experimento a ver cuánto tiempo me dura ese pino. Ese pino es real. Es una ramita de pino, a ver qué tanto tiempo me dura para decorar con ese pinito en Navidad. Tiene una semana y todavía está verdecito, míralo ahí. La nevera, todo ready. El piso. Aquí está la habitación de Aidan. Está limpia, organizada. Está un poco desarreglada la cama porque estábamos durmiendo ahí ahorita, pero piso limpio y todo. Me falta poner la alfombra. No es que está sucia, señores, que es alfombra de este color. Aquí está el baño. Todo ready. Ese espejo se ve manchado, señores, pero es que eso es tan viejo que eso no se le quita. Es rayado que está. Aquí está, aquí está, aquí está. La bañera ya está ready, súper, súper, súper limpia. Se me fue el agua. Como estaba terminando de lavar el baño. El baño. Se está frizando esto. Y aquí está lo otro. Ustedes saben que tengo ese ropero sucio y Aidan metió un reguero de carro encima de la cama. Están viendo televisión, él y el papi. Señor, ya terminó los oficios. No sé dónde está, porque allá afuera hay un músico prendido aquí dentro de esa televisión actual. No sé dónde está, pero no. Ya, gracias a Dios, terminé con la limpieza. Ya podemos recibir el mueble sin problema. Sin problema, señores. Son las 7:24 de la noche. Hay culto. A las 8 hay culto. Yo no sé si pueda ir. Yo debería ir hoy porque el domingo no voy. Hoy es viernes. El domingo no voy porque mi mamá cumpleaños y le vamos a hacer una sorpresa. Entonces, me toca hacer una pequeñita decoración ahí en una esquina. Ustedes saben, no dije nada del otro mundo. Una sorpresita ahí. Ya ustedes saben. Debería ir hoy, pero no sé si pueda ir. No creo que pueda ir. Que vaya, no he hecho la cena ni nada. Entonces, en la mañana vamos a ir a comprar los muebles, si Dios quiere, el mueble, porque es un mueble. Señores, voy a prender un chin, pues, déjame ver. Señores, aquí va
Aquí va Mr. Drama. Dime. ¿Qué? Dime. Drama. Drama aquí le decimos nosotros. Señores, teníamos hambre y yo no quería hacer cena. Ay, con que hacer cena yo no quería hacer. ¿Qué es lo que vamos a comer? ¿Qué es lo que vamos a comer? Y él se calla de una vez para responder. Premio alegría por comer pizza. Señores, de la poca comida de que así chatarra que a Aidan le gusta es la pizza. Yo creo que la única es. Casi siempre lo come. Él no come papa frita. Sí, papa frita. Ah, bueno, papa frita a veces, pero Sí, sin nada, sí. sin nada más la papa frita. Pero esa- Pues bien, señores, Aidan, él no come comida chatarra, señores, pizza nada más. Pero bueno, y bebe refresco a veces. Pero él no le gusta ni la papa suprema, ni las hamburguesas, ni nada de eso. Pizza nada más. Entonces, de vez en cuando, además se la ganó, porque es un niño estrella en el colegio, ¿eh? Es un niño estrella. La señora hablamos ahorita. Vamos a ir a uno que está en Madre Vieja. Hay uno en el centro de la ciudad, pero vamos de noche. Vamos a ir a uno que está en Madre Vieja porque ahí hay, ¿cómo se llama, pollo? Autocar. Autoservicio. Oye, autocar. Hay autoservicio, entonces para no tener que bajarnos. también. Ok. Para no tener que bajarnos, para pedirlo por... No, tengo frío, sí. Para pedirlo por el autoservicio. Así que, bye. Aquí vamos, señores. Y la galletita que le dieron a Aidan. Ay, mira, le molesta la luz ahí. Ay. Aquí vamos, aquí está el refresco. Está un poco sucio el carro, pero no se fijen en eso. Le voy a mostrar ese combo cuando llegue. Miren, señores, este es el combo que cuesta 700, se mojó. ¿Qué? 780. Esta galleta, eso no va en el combo. Eso se lo dan, si por tú compras pizza, le dan eso. Si tú andas con un niño. Estos son, el combo cuesta 280, trae un refresco del sabor que tú quieras. Creo que de la marca que tú quieras también, pero solo le quedaba de esto. Una salsa, unos palitos. A ver, unos palitos. Mírenlo aquí. Y la pizza. ¿La pizza tiene borde de queso o la pollo? Así, la pizza con borde de queso. Ahora vamos a comer. Bueno, señores, Aidan le entró a su galletita. Daniel se puso a revisar el teléfono y yo a comer porque tengo hambre. Esta está como me gusta. Calientito. No tan caliente. Esta va a mucho chocolate. Señores, en esta casa tenemos un problema. Porque Daniel no come peperones. Yo sí como queso. Pero yo siento como que la pizza de queso no sabe buena. Como que no sabe bien. Full bien. Entonces la compramos de pepperoni y él le saca el pepperoni.